Kami kamio tabuk kaisano khorang bubagra, salbrum bubagrani sengkrakrok kwrwng kwrwng amchaio lukurokni ganao thangwi jwngjalni kokrok khnaui tongo. Bubagrani kokrokbo pirwi tongo. Bodol bodol bubagrani thansani banano bangrao balwi salbrum chobani bagwi tiyar wngjak yakungno phunugwi tongo salbrumno. Obo hai kheno tini Kraksalo Mandai constituency bai khopjak amchaio joto adongrok thumsak wnglaiwi himbotok khai nok nogo chongmani kok pirwi kha, bubagrani kokbo pirwi kha. Aro manjakha maya gwnang MDC Runiel Debbarma, manjakha MDC borom gwnang Sodagar Koloi, Tony Debbarma, David Murasing tei Jiten Debbarma khobwi juda juda adongrok. Koktwma thumnai bwskango borom gwnang adongrok saka, nok thwgwino Tipra Mothano logi rwui tongo, bubagrano logi rwnani bagwi joto tiyar wngjak, bubagrano kwplai khlainani bagwibo kubuni bosongni borokbo tiyar wngjak, o kok saka. Kwbangma bororok bugrano sejaka, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha. Kwbangma arirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejaka, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha. O jeswk phano kebengbo, jeswk phano sejabo, jeswk hamya saphano, abo mungsa chukliya. Tini kwplai wngwi phunukha, tini kwplai wngwi phunukha, tini kwplai wngwi phunukha. Kami kami salaikha, Bubagra phaikha. Bazar hozar salaikha, Bubagra phaikha. Hayung gwnangwi salaikha, Bubagra phaikha. Bubagra phaikha. Bubagra phaikha. Bubagra phaikha. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. Positive response. Chwng o Mandai Assembly Constituency simi je sara Tripura je jaga door to door wng tongo, joto jaga no chwng public ni chubachu man tongo, je door to door khaimani joto nukhungni no chwng support man tongo. Hai kheno Tipra Motha bwskang salo kwplai wngnai, tei chini Greater Tipraland bo chwng manai, tei bubagra bo kwplai wngnai. Je tin to door to door khaijak kha, Muslim bai rok kwbangma kubui ni bosong ni bo tongo. Door to door khaimani puila chwng Muslim area tei non ogo Tiprasa area ni simi start khai tongo. Joto jaga borok je wansa dopha phano chwngno logi rwi chwngno support khai tongo jotono. Bubagrano o waisa borok nainai, bubagrano kwplai khainai o bwskang salo. Joto district ni TWF, YTF, Tipra Motha, chini oro district president no tongo, Tipra Motha ni block president no tongo, YTF central working president, tei block president rok bo, YTF Tripura district, tei chini sub zonal chairman rok, tei chini joto store ni Mandai constituency ni leader rok bo tongo, district ni bo leader rok tongo. Chwng jotono ek sathe tini o Koitori kami o door to door nongkhorkha. Tini ni simi assembly chongmari paiyasak chini Mandai constituency o chwng door to door chengwi thanai. Tei bubagrani je thansani chobano chwng bono ukuluk twi phan rwi bwskang salo bono kwplai khainai. Tei Greater Tipraland ni chobao bubagra jeswk poito kwplai wngya sak, Greater Tipraland maya sak, chwng bono logi rwi thanai. Tei phainai assembly o chwng Tipra Mothano kwplai khainai, tei Tipra Motha kwplai wngwi tongo, Tipra Motha power o phai tongo. Hambai. Lukurokno boba khe thansa mung songnai? Lukurok tabuk maximum thansa wngjakno, kami amchaio masa mangnwi tongkha jara alka bodol khai tongnairok, bongno chwng koio bubagrani bisingtwi thansani chobao chwngno logi rwna bagwi phaidi, chwng bubagrano jotono ek sathe logi ma rwnai, Greater Tipraland ni je chobao bono chwng kwplai ma khainai. Belai belai kheno hambai joto press media phai manjak phainai rokno. Chwng tini chini YTF president, borom gwnang chini president Ronel Debbarma, MDC Ronel Debbarma ani colleague, boni netritwe Mandai Assembly Constituency ni bisingo Koitrai Bari o kamio chwng tini oroni simi door to door hoitoba sacrifice rally chwng chengna thang tongo. Kaje chini joto YTF ni warriors, joto Tipra Motha ni warriors, joto chini TWF ni warriors, o Mandai Assembly Constituency ni jara tongnairok borok tini oro phai manjak phaikha. Tini oro ani gana o loge tongo chini borom gwnang, chini da Toni, Toni Debbarma, chini da Subudh Debbarma, o jaga tongo chini Manoj, chini da Rothindra Jamatia, loge tongo chini da David Murasing, TISF ni central in charge. Omo khe kwbangma oro jara netritwo ri tongnairok, TWF ni leader bo tongo oro, chini YTF ni organizing secretary, kwbangma chini leader rok oro phai manjak phaikha. Chwng tabuk lamjagwi tongo chini president no, bo tai srapsani bising phai sok phainai. Boni yagulo khe chini rally chengsai rinai. And chini loge tabuk sok phaidrop chini Jiten, YTF ni working president, bo sok phaikha. Hingke belai belai kheno hambai norok tini chwng bai baksa kwrwng tongma bagwi. Sir, kaisa swngmung. Obo Durganagar, Koitraibari Durganagar. Oro pura amchaio no tini khlaijaknai, tini saljani bisingo, and khwna bo haino chwng khlaiphinai rally. Hinkhe obo saimaya ko bo dino thangwi thakjakno. Phiya ba o Mandai Assembly Constituency simi obo joto jagano general wngthung, ADC, non ADC joto jagano obo khlaijaknai. And o jaga sudu Tiprasa bariya, sudu Tiprasa nogoya, oro wanjwi wngthung, thuruk wngthung, thansa means unity means joto bai unity wngna nangnai. Boni bagwi chwng joto nogono chwng rally khaimani bisingtwi dur dur duro chwng thangnai and already onyanno jagao chini rally chengwi tongo, 10 din ni mathe chwng sogwijak already and tini hinkhe o jaga chengwi tongo, omo hai khe chini protekta jagano rally chengwi tongo. Tamno naharmung tei dur to dur khalaimani? Naharmung khe kaisano abo wngkha unity, thansa, and chwng saimano dirgo ei 70 bosoro sadharon jonogon rok neta rok bai jebabe phunok jakha, neta rok bai jebabe thokai jakha, sudu jonogon no borok blame riwo, jonogon no mang dus riwi borokni kandeti silai kogwi vote nawi, vote namani yagulo borok jonogon ni bagwi borok naiya, jonogon no borok phemlogwi vote namani yagulo jonogon no borok yakarwi kwlang thango. Tini bo kaisa party ni tei kaisa party sei thango, othocho jonogon hwnkha khe kaisa jaga no kwlaima tongo, jonogon kunu sujug subida maya, kunu facilities maya. Ar je neta je jonogono thokaiwi kaisa party bai tei kaisa party swlainai borok hwnkhe tini kaham kaham wngwi. Omo thansa, thansa ni mari no chwng kwthar kubui khaiwi chwng jeskano himnani bagwi. Tai hwnkhe chwng nugwi phaikha aswk bisi kwbangma chwng nugwi phaikha. Chini jonogon rok je yesini mari ba yesini phan bai je vote ri rohorlaio, hwnkhe neta kotor kotor chalaio. Phiya amoni yagulo neta chamani yagulo minister, MLA, MDC wngmani yagulo jotono chwng nugwi phaikha tamo jani jaja nukhung nainani, jani jaja sakno nainani simi borok pailai wng tonglaio. Phiya tabuk khai chwng omtwiya, tabuk khai chwng jonogonni bagwi se chwng samung khai tongo. O jonogonni khaina thangkhai amo kaisa no tongo, amo khai bubagra, bubagra kwrwi khe tei kebo kwrwi, omo chwng kaham khe sini nakha. Lukurok bwswk kuthumung oro? Chwng tini oro 250 theke 300 jona target, hai phano chini oro 250 300 bai thakya, tei bangwi phaio, phairwrwk tei phai tongo, amoni bagwi chwng o amchaini joto takhuk tei bukhuk chwngno ang kha kuphur bai bokno lamsok. Sal bwswkni bagwi tini norok omtwi hai khe himwi Chini omo choya, amo sal bwswk hwnani kwrwi kwrwikha, chwng je chini choba, chini naharmung, je Greater Tipraland, amo mai aswk chini o choba continue tongnai. Omo chini Gram Panchayat, tabuk Durganagar Gram Panchayat o khopjak Koitroi kami. O Koitroi kami ni hoite chwng chini thansani je mari, amono phunuknani, tei bubagrani hamjakma thansani je samung, amono chwng teibo phuarnani bagwi chwng sudu BC o siming ya, chini Tiprasa amchaio siming buya. Chwng tabuk joto amchaio no, tamo Thuruksa, tamo Wanjwi, tamo Manipuri, tamo Buddhist, joto amchaino chwng berai lai, chini bubagrani je mari, je thansani mari, amo chwng pirnani bagwi chwng jotono prostut wnglaijak. Tabuk chini thansani mari o chwng jeskha phano bubagrano kwplai khainani bagwi, phainai je chini chongmari, a chongmari bo kwplai khainani bagwi chwng o lama o nokhor himlai tonglai tongo. Je tini mul uddesho tamo? Tini mul uddesho wngkha kaisa no chwng tabuk chini gram panchayat wngthun, BC wngthun, proitek jaga no chini o rally choli sinai. Chini o rally tino chwng jotono chini je hamjakmani, chini je naharmung, je thansa naharmung, amo phunuknani bagwi no chwng tabuk chaitok laijak. Phaijak chini oro chini MDC sir, Sodagar Koloi, tei phai sokphainai chini YTF ni president eba MDC sir chini Roniel sir, hai tei oro tongo chini block president, Mandai block president, YTF ni Mandai block president, TWF ni block president jwk, tei kwbangma chini amchaini leader rok adong sukhungma tongo. Logi chwng o kamini chini takhuk okra song, yango nugwi mankha na, chwng sudu chwng Tiprasa hwnwi ya, chwng Tiprani bwsa hwnwi se chwng tabuk samung khlai tongo. Chongmari to tai mas kaisa hai. Obo norok ni bwkhak tei lukurokno tamo kwchana muchung, bwswk hai norok ready tong? Kuno wansukjaknai kwrwi, amo swngjaknai kok kwrwi, chwng haino kwplai, amo kuno phano sana kok kwrwi. Chwng ekok babe chwng vote kwplai wngnai, aro tei swngjaknai kuno mari si kwrwi. BJP bo sao chwngno kwplai wngnai, Mandai hai jaga o chwngno seat twlangnai hinwi kok rwo. Norok bo kok rwo. Amo norok media partner song tongbai oro je khwnai tongnai, nugui tongnai, norok kaham khe saimano Mandai o khorbwswk BJP khlainai tong. Chini thansani mari o hamjagwi sudu thuruk siming ya, wanjwi siming ya, joto bosongni borok se chwng bai tabuk yarwng thansa hai wng tongo khe, a jaga tamo chwng banana tong siba. Norok media rok tei kaham khe saimano chini je Mandai ni constituency o chwng kwplai wngnai amo sudu Mandai ya, chini 20ta ST seat to chwng kwplai wngnai nwngnai. Am yagulo tabuk bubagra je chini Tripura citizen je federation swnamani, amoni twibo chwng tei 17-18ta chwng paiwi chwng ekok chwng jeskhebono chwng taklai Tripura sorkar o chwng Tipra Motha gothon. Bubagrani lama kwtharno je tabuk chini kami amchaini joto lukurok kaisa naharmung tongo thansa wngwi chini bobisot chwng oro kwthang tongnani, o hao chwng kusung kusung tong thanani, amo simingno chini lukurokni naharmung. Oro tang hwnkhe chwng nugui tongo khoroksa sitting MLA tabuk chini olpo songkhok jonojati rokno tamni saba, ha? Boro Madras o khai tam khlai hin, bolong borok se swnam pu. Amo kuno din wngya, wngwi se maya. Amtwi rok khe je assembly bo basawi, kwthar assembly bo basawi jodi amtwi sai mano hwnkhe, borokni bobisot tamo wngnai, amno kiriwi no bubagra tabuk Tripura citizen federation swnamwi bokno bo logi ri tongo. Si amo bisi ya, actually amo khe gram panchayat, amo khe Durganagar gram panchayat, Koitroi kamini hoite chwng chengnai. Chini bisingo chwng kaisa gram panchayat no chwng pura.